Nyan mita Tuhan. Tanyoe inoe dua boh hai nyan harôh na. Nyang meusti awak PPA, awak perisai putéh gata, nyang PPA beda. Jih awak jih aneuk miet, tingkat 6, tingkat 7, alamat. Tapi hana batén lom, keucuali nyang jeuet peulatéh nyan. Jadi peulatéh na tajok batén bacut. Tapi nyang gurée-gurée nyoe nyang ka tamat nyoe, nyan na geula droe an. Na geula nanti, na pendekar ITD, master ITD nyan memang geula tanyoe dari kepengurusan awai. Jadi, barokah hana tamunculkan, inoe tamunculkan bacut-bacut. Jadi, na geula droe. Jadi, alumni, nyang tanyoe inoe nyang meusti ka jeuet pendekar nyang tingkat di ateueh 5, nyan ka master. Jadi, nan di ateueh lom, nan hase cit lagée doktor-doktor cit. Ha, jadi na S1, S2, S3 na cit lagée nyan. Ha, cuma beda model. Beda model jih. Tanyoe ahli tenaga dalam. Jadi ITD ya, ilmu tenaga dalam. Telah-telah. Kon pernapasan kon. Pernapasan umum jih. Umum. Jadi nyang tanyoe meunoe pernapasan, tapi lam pernapasan teubiet macam jih. Di batén nyoe, nyang kheun batén nyoe, lheueh jih taboh-taboh mahkota lam até, jih na wadah jih. Lam badan nyoe na wadah, jadi terdiri na tujoh boh cakra. Jadi cakra harôh teuhah mandum. Maka jih pakon di ateueh tingkat 7 ha, baru tajeuet master nyoe. Teuhah mandum cakra. Proses teuhah cakra, nyoe latihan. Bah peue dianggap ureueng tabu, tanyoe taturot-turot, apa taturot, hana peue turot, ha. Tapi lam inti jih cakra tanyoe ka tapeugah lam boh. Nyang inti that tapeugah cakra bak pruet tanyoe. Nyan ka pasti, ha. Ka? Na tapeugah cakra bak dada tanyoe. Ha, di antara dada ngon pruet, na bak dada, na bak taku, na bak dho. Ha, sampai bak tuleueng sulbi na, tujoh boh cakra jih. Di cakra harôh teuhah. Cakra nyan bata-bata ilmiah. Ha. Nyan bata tanyoe mata batén jih, ha, geubuha, jih bacut. Di saat teuhah, tanyoe baru tarasakan. Nyang contoh, nanti tanyoe na lhée boh tingkat. Tingkat phon tanyoe merasakan kekasaran, kasar. Apa pai taboh jurus kasar. Kata-kata nyang lembut-lembut, ha. Watée tingkat 2, cok zikir, ha, halus. Watée tingkat 3, nyang geutar. Nyan pakai hizib. Pakai mintu-mintu, satu, dua, tiga, sampai tujuh. Ha. Watée tingkat 6 baru. Dia tamong asma, dia tamong ucut-ucut teupeu, kata dekat-dekat, ha. Nyan kan nyang zikir. Nyang zikir, ha, até harôh gleh that. Cuma nyoe tingkat 2, 3, ha, hai tang-tanggok, nyan payah plueng mana nyoe. Bak buet nyoe kon buet maén-maén. Ha. Mang tanyoe leumah lagée nyoe tapeugét khém. Bak latihan pakai khém, ha? Ha, jadi inan harôh tacit beuna tanyoe, nanti na muphom adat, disiplin tanyoe, nyan bak droe tanyoe meusti. Biasa nyoe ureueng ka meulayeue zikir, nyan ka leumoh até. Jadi ka leumoh até nyan tanyoe hana lé teuingat-ingat hal laén. Teutap akan teutuntut iéleumé. Ubé tanggôp. Ha, bék basa-basa iéleumé nyoe. Maka jih, tabe kamoe tanyong. Ha, awak droe tanggôp nyoe, droe tanggôp, tabe tanyong. Pakon tanyong? Lheueh tatanyong, ha, karena ureueng akan geujaweueb, droe tanggôp.